Bryd sy'n aml yn syrenu yn ein sioia ni ar hyd a lled o wlad yw'r bryd ffrenig y Charollais. Ac yma ein tywys nid trwy'r cystadlu mae Mr Hefin Hughes o Fachynlleth. Croeso nôl ato ni. Ie, iawn. Wedi bod ar Beltex bore yma nawr y Charollais. Wel, na fe, ie, na ti. Ni'n gweld nawr y Charollais, maen nhw yn ennill mewn sioia yn dyn nhw yn aml, y prif bencampwraethau ar hyd y lled o wlad. Be sy'n gwneud nhw yn bwerus yn y bencampwraethau? Wel, dim ond eisiau ti edrych ar y corff y Charollais. Mae'r ddafad, mae'n ticio'r bocsys sawl ffarm o'r yn dweud sy'n sewso hwr Charollais i groesi ar unrhyw ddafad, really. Poed i'n ddafad fynydd neu yn ddafad miwlen neu rhywbeth, mae'n jyst yn cynnyrchu'r oen delfrydol i'r bwtcher, ti'n bod. Mae wastad pwysau dan yr oen. Pwysau, a mae hyd yn nhw a'r confirmation, mae'r carcas efo ti, ti'n bod. So maen nhw'n ticio'r bocsys sawl ffarmwr, ti'n bod. Allu di, good all-rounder fel maen nhw'n dweud, ti'n bod. Dim llawer o wlan o'r enw, maen nhw wastad yn edrych yn ffresh yn dyn nhw yn y mart pan chi'n gwerthu oen. Maen nhw. A ti'n bod, mae'r oen yn dod i bwysig yn gynnar ac dyna beth mae lot o'r boes yma sy'n cynnyrchu oen daw, ti'n bod. Yr unig beth am y diffyg gwlan yw mae'n gallu bod yn broblematig gweina os mae'r tywydd yn anffafriol, ynddo e? Ydy, mae'n gallu bod bach o broblem. Ydy, achos dim lot o flew ar ei pennau nhw a bethau, ond mae'n rhaid ti cymryd hynna fewn i ystyriaeth pan wyt ti'n moyn am y bridiau yma. Dyn nhw ddim yn bridiau caled yna, maen nhw yna i gynnyrchu oen o safon a bethau. Os nag ydy'r ffarm nhw, di'n ganiatau ti iwsio'r teip ma o dwi ti ddim yn mynd i iwsio nhw. Ond fel ni'n dweud, maen nhw yn ticio'r bocs i lot o ffarmwyr. Ac yn syrenu yn ein sioia ni, fel o'n i'n gweud yn gynharach, maen nhw wedi ennill y prif bencampwriaeth y sioi Balmoral eleni. Ie, maen nhw wedi dod i'r brig yma yn Llanelwedd sawl gwaith hefyd. A tywed, mae'n eisiau ti edrych ar y bwns o ddefed sydd fan'na nawr. Maen nhw'n dangos dros i hunain, pam bod nhw'n dod i'r brig. Maen nhw'n gywir iawn a maen nhw'n just y ddefed sydd yn dangos hunain dda yn y cylch dangos. Fel fi'n deall, maen nhw wedi ennill y brif bencampwriaeth yma yn y sioe 6 allan wrth 17 mlynedd diwethaf. Fi'n credu mae nhw yw'r bryd sydd wedi ennill mwyaf. Ie, byddwn ni ddim yn syni yna, achos sawl gwaith pan dwi wedi bod yn gwylio'r prif bencampwriaeth, maen nhw wedi bod yn uchel iawn yn y line-up, ti'n bod. Mae'r arbygoswyr yn cael spri nawr. Maen nhw'n cael gwaith dal nhw, maen nhw'n ddefe ffit iawn, dydyn nhw, maen nhw'n ddefe cryf. A maen nhw'n bwysau mawr yn dyn nhw, o, maen nhw, war y teg, maen nhw'n gryf. A dim llawer o wlan, dim llawer o afel, dim llawer o afel, nagos, na, ti iawn. Ond mae'n edrych yn nefyd bod nhw wedi colani nhw yna wan, so mi gawn nhw gafel yn nhw'n gogolau. Wel, tra bod nhw yn cael spri yn dala nhw, newn ni ddyn nôl i gylch y defed i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn nosbarth y defed 2 flwydd neu hun yn hwyrach mlaen. Nôl am anghylch y defed, gyda'r Charollais 2 flwydd neu hun, fi'n credu hefyd mae yna ganlyniad. Oes, maen nhw dod i penderfyniad war y teg, y ddafad ar y pen fan'na sy'n mynd â hi. Ac fi oedd pen dwmpian am sbel rhwng yr cyntaf a'r ail na, ond wedi dod i benderfyniad war y teg ac yn llawn heiddiannol o'r wobr gyntaf. Arwyn a Jane Thomas, Bryn Gwyn Sirgar yn ennill y wobr gyntaf. Dyma chi gymeriad cylch y defed. Ie. Mae mwynhau mae bob blwyddyn. Wedi dod i'r brig sawl gwaith. A Jonathan Aiken Cumbria oedd y beirniad sy'n deall i ddefed. Wedi bod ar ddangos digon dros y blynyddoedd. A dyma ni, y cymeriad, Arwyn. Siwmai, Arwyn. Very good, thank you. Llawn gyfarchiadau enfawr. Wel, mae nes i weld yr unig pensioner yn y clas yn cael carden. Ni wastad yn gweud pa mor dda i weld yr ieuenctid ar ddangos. Ond mae eisiau hen ben weithiau hefyd. Mae'r pen i'n mynd eitha hen nawr. A'r holl profiad sydd gyda chi? Odi wir. Na, diolch yn fawr ti'n mynd. Mae'n ystod neis cael carden yma. Fi'n siafft iawn o'na. A chi wedi bod yn neud yn dda dros y blynyddoedd, ennill y grŵp o 3 ryngfryd a nifer o wobrau? Odi, ni bod ochr arall digon o fyd. Mae'n neis bod ar y pen i cha? Odi, mae'n change bach neis. A Jane, fydd hi'n dathlu heno, mae'n siŵr o wraig. Gobeithio ni. Llawn gwarchiadau fawr i chi. Thank you, Meinir. Da iawn. Diolch yn fawr i chi.